أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allah-u Teala'nın lütfuyla geçen hafta İngiltere Celsesi Allah-u Teala'nın lütfuyla harika bir, muhteşem bir görkemi ortaya koydu. Bu 3 gün nimetli bir gündü. Ahmediler ve Ahmedi olmayanlara çok büyük bir etki bıraktı. Ahmedi olmayanların intibalarından bahsetmek istiyorum. Bundan önce çalışanlara da teşekkür etmek istiyorum. Celsadan önce, celsa esnasında ve celsadan sonra da onlar kendi rollerini çok iyi yaptılar ve tamamladılar. Allah Teala'nın lütfuyla Ahmediye Müslüman cemaatinin üyeleri, kadınlar, çocuklar, erkekler ve yaşlılar öyle nitelikleri vardır ki hatta Ahmedi olmayanlar bile bunun farkına vardılar ve bunu övdüler. Bu sessizce yapılan bir tebliğdir. Çalışanlar kendi sorumluluklarını yerine getirdiler. Çalışanlar, Celsa'nın çalışanları çok önemli bir rol oynadılar. İster kapılarda olsun, yemek hizmet etmekte, temizlik olsun, hijyen olsun, çocukların durumlarında, su veya trafik veya her departman, her çalışanlar kendi işlerini Celsa esnasında aktif olarak yerine getirdiler. Onun için teşekkür edilmeye değerlidir. Tabii ki zayıflıklar olabilir orada burada. Fakat böyle geniş bir organizasyonda böyle zayıflıklar göz ardı edilmelidir. Her neyse bütün görevliler, bütün insanlar, bu görevleri yapanlara ilave olarak hizmet, misafirlere hizmet olarak sessizce tebliğ yapmaktadırlar. İnsanlar bu çalışanlarla ilgili olarak yazılar yazmışlar ve kendi duygularını arkalarında bıraktıkları etkileri yazmışlardır. Aynen MTA de dünyanın her tarafında teşekkür etmektedirler. Casa Salana'yı seyretmişler ve en güzel şekilde ortaya koymuşlardır. Bütün bu çalışanlara teşekkür etmek istiyorum bu nedenle. Bu yılda İngiltere'de çalışanlar ilk kez bu kadar geniş miktarda Hüdam'da Mauritius'tan bir ekip geldi. Kanada'dan da gençler bütün toparlanma işini yapmaktadırlar. Allah Teala onlardan razı olsun. Bu yıl her şey mükemmeldi. Trafik bile çok güzeldi ve komşularımız mutluydu. Bu yıl şikayet etmediler. Onlara göre belki de dediler ki geçen senelere nazaran daha az
katılanlar oldu. Onun için trafik daha iyiydi. Halbuki bu yıl 2000 kişi daha fazladır. Onlara söyleyince hayret ettiler. En mükemmeldi, en mükemmel ayarlanmaydı. Burada kanseller misyoner, o da çok güzel bir rol oynadı. Komşularla ilişki kurdu ve trafiği çok iyi ayarladılar. Bu ifadelerden bazılarından bahsetmek istiyorum. Allah Teala arkada e, etki bırakanlara Allah Teala o vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş amacını onlara açıklasın. Bu ayrıca 3 günlük bir konu değildir. Bütün hayatı boyunca bunlar devam etmelidirler. Benin'den İsmail sahip cemaatle uzun süre ilişkisi vardır. Biat ettiler. O şöyle yazıyor. Hayatımda hiçbir zaman ben böyle bir geniş bir toplantıya katılmadım. Bütün insanlar farklı farklı kültürlerden, dillerden gelen insanlar bir araya geldiler. Ve hiç şüphesiz ben çok etkilendim bu casada. Bu gerçek bir Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in cemaatidir dedim. Eğer biz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in Mesih'inin çağrısına gelmezsek ve zamanın imamını kabul etmezsek hesaba tutulacağız. Kesin olarak inanıyorum ki Allah Teala bana bu yolda hareket etmemi ve eğer Müslümanlar bugün beraberce bir araya gelirlerse işte bu Ahmediye Müslüman cemaatine girer ve biat ederlerse bu nimetli cemaate katılmış olacaklardır. Calsa Salana'nın en güzel şekilde onlarda çok iyi bir hazırlık vardı. Onlarda tebessüm vardı yüzlerinde. Hiçbir zaman sanki beni yıllardır tanıyorlar gibiydi. Ve hatta Casa'dan önce bile ben Müslümandım fakat Müslüman oldum ve uzun zamandan beri Müslümanım ve İslam'ın talimatlarına uymaktayım. Fakat burada eksik bir şey var gibi geldi bana. Casa'ya katılmakla bütün bu eksiklikler giderilmiş oldu. Japonya'dan Budist bir hanım ve bey, biz Calsa Salana'ya katıldık. Hanımımla beraber hanımlar tarafına gitti ve kendisi de pazara ve sergiye gitti. Her şey harikaydı ve biz bütün çalışanları aktif olarak gördük ve onlar ilk birinci günden beri son dakikaya kadar onların çalışma arzuları devam etti. Onlar ne kadar arkadaşçaydı ve yüzlerce ülke bir araya gelmişti ve normal olarak, doğal olarak tabii ki burada problem olabilirdi fakat insanlar ahlaki değerleri ortaya koymakta ve davranışları olumluydu ve onlar durdular ve namaz zamanında giderek namazlarını kıldılar. Burada ben öyle bir şey gördüm ki hayal bile edilemez. Benimle beraber de tanıştı ve o zaman gerekli olarak bir Allah-u Teala'ya inanmak gereklidir ve onun üzerine insanlığı sevmek de gereklidir dedim ona. Ben Budist dinini takip etmekteyim. Bunun sonucu olarak da ben bir Allah-u Teala'ya inanmam fakat kalbim bir yaratıcının, evrenin yaratıcısının olduğunu biliyorum ve onun için bizim bu Rabbe yakınlığımız gereklidir. Onda Allah Teala'ya doğru yürümek vardır. Allah Teala ona bunu verdi. Kosova'dan bir bey, Casa Salana'ya ilk kez katıldım. Öyle mutlu oldum ki her şey öyle güzel, disiplinli olmuştu ki özellikle konuşmalar çok faydalıydı. Zamanın halifesinin hitabı çok manevi bir bende
değişiklik getirdi manevi olarak. Ben bu duyguyu kendimle beraber götüreceğim ve ayrıca burada namaz kıldım ve bu bir barış, huzur bana yarattı. Yaşlı bir kişiyim ben. Bununla birlikte manevi bir atmosferde namaz kıldım ve Ahmediye cemaatinin bu ruhu bana etki yarattı. Ve insanları gördüm ve Ahmediyetin gerçek İslam olduğunu gördüm. Halifenin kapanış konuşmasında mantık vardı ve nereye gidersem ben bunu söyleyeceğim ve bunu da biat etmeden önce belki de bundan bahsediyor. Orada cemaatin misyon evi vardır. Oraya gittiğimde bu misyon evine ben Müslüman olarak ben namaz kılmak için oraya gidiyordum. Orada bir dükkan sahibi oraya gitme, onların yeni bir peygamberi var dediler bana. Ve o İslam'ın talimatlarını değiştirmektedirler onlar. Ben Ahmediye Müslüman cemaatinin camisine gider ve sorularımı ben onlara sormaktayım. Allah-u Teala kalbimi aydınlattı. Sizin konuşmanızı dinledikten sonra yine bir kere daha fark ettim ki Ahmedi Müslümanlar nasıl olur da Ahmedi olmayanlar Ahmediyeti İslamiyet'ten ayırırlar. Badil'den Mesih Sallallahu Vesselam'ın yazılarında bundan bahsedilmiştir. Şili'den Ömer Yağmur Sahab Şili hükümetinde din bakanıdır ve görevlerine rağmen bütün dini insanların kayıtlı olması gerekir ve kayıtları bulunması gerekir. Ve ben bu dini organizasyonlardan bilgi edindiğimde hep olumsuz şeyler oldu. Bu Ahmediler Müslüman değiller dediler bana. Ben sizin halifenizle karşılaştım Casa'da. Bundan sonra da Ahmediye Müslüman cemaatinin bunda tam rol oynayacağım dedim. Bütün etrafımda kişisel örneklerimi, düşüncelerimi bildireceğim ve Ahmediler Müslümandır. Onlar örnek bir Müslümandır diyeceğim. Ve elimden geldiği kadar Ahmediye Müslüman cemaatinin Şili'de yerleşmesine sağlayacağım. Ve ayrıca ben ilk gün halifenin hitabından son derece etkilendim. Hem idari hem de davranışlardan bahsetti. Ben burada birçok dini tartışmalara veya toplantılara katıldım. Fakat onun halifenin idari konuşmalarını dinleyince hayret ettim. Sizin halifeniz manevi olarak ve idari olarak sizin cemaatinizin daha iyi olması için elinden geldiği kadar çalışmaktadır. Hollanda'dan Mrs. Patricia şöyle der. İlk önce ben bütün İngiltere Yasası'nın misafirperverliğine teşekkür ediyorum. Birçok milletler vardır ülkelerden buraya gelenler. Hayret ettiler. Kardeşlik ortaya koymuşlardır. Hatta Endonezya'dan da insanları gördüm. Barış ve diğer faaliyetlere katıldım. Şimdi bu cemaate gelince, Calsa'ya gelince günlük olarak binlerce kişilerle nasıl disiplinli organizasyonlar yapılmış ve burada çok güzel imkanlar sağlanmıştır ve en mükemmel şekilde yapılmıştır. Geniş miktarda olmasına göre uyum olması ve hiçbir gecikme görmedim, kirlilik görmedim, temizliği gördüm ve bütün gönüllüleri tebrik ediyorum. Gençler, öğrenciler, hatta çocuklar da hepsi çok geniş amaç için çalışmaktadırlar ve bu uyumları beni çok son derece
değişik toplantılara katıldım. Özellikle uluslararası biat benim hayatımda çok önemli bir yer tutmaktadır. Her kişi insanlık için Ahmediye cemaatinin yaptığı şekilde e, bir iyilik düşünürse böylece uluslararası problemler yok olup gidecektir. Arjantina'dan Thomas Vanes sahip Arjantina'da uluslararası din görevlisi. O şöyle diyor: ben sizin Calsa Salana'da sizin bu davranışlarınıza öyle e, hayran oldum ki çok büyük bir çalışma yapılmıştı. Esas olarak bu hayal olarak bunun en güzel şekilde organize edilmesi bile düşünülemez. Halifenin son günkü hitabında çok mutlu oldum. Batı toplumunun baskısına rağmen kendi prensiplerine bağlı kalmıştır. Hristiyan olarak diyor, ben belki bütün prensiplerle aynı fikirde olmamakla birlikte sizin aile hayatı ile ilgili olarak talimatları ortaya koyduğunuzda Müslüman olmamama rağmen onları çok iyi dinledim. Tayvan'dan bir kişi, biz havaalanından karşılandık. Bize çok güzel calsaya katıldık. Orada binlerce kişi görevlerini yapmaktaydılar. Ben öyle hayret ettim ki gerçekten çok dünyada konferanslara katıldım. Böyle geniş bir konferansa katılmadım. Onlar gönüllüler çalışmaktadır. Halifenin hanımları hitabında çok güzel talimatlar, kızlarla hayatlarıyla ilgili olarak bu huzurun konuşmasında kızların yüzüne baktım. Onlar öylesine dikkatle dinliyorlardı ki halifenin konuşmalarını. Ahmedi kızların gerçekten Ahmediye cemaatini ve halifesini sevdiğinin farkına vardım. İlk kez halifeyle karşılaştım ve bu çok resmi bir karşılaşma olacak diye düşündüm. Çok formaliteler olacaktı diye düşündüm. Halbuki bu hiç ciddi olmayan bir karşılaşmaydı. O bana Tayvan'la ilgili olarak soru sordu ve birçok sorular ben de ona sordum. Bizler öylesine soru ve cevaplarla kendi sorularını da sordu. Bu çok Calsa'nın etkisiydi. Bu Tayvan'dan Doktor Bey uzun süre buraya katılmak için geldik. Fırtına olmasından dolayı uçuşlar iptal edildi. Buraya sağ salim gelebildik. Ben bu yolculuk mucizevi bir şeydi. Casa'ya katılarak sanki bu Allah-u Teala'nın bizim için buraya gelmemizi istiyordu. Huzurun kapanış konuşmasında bu öyle dünyevi bir casa değil, manevi bir casadır dedi. Benim inancım gerçekten bu şekilde Allah-u Teala bizlere buna katılmamızı nasip etti ve bunun sonucu olarak da Allah-u Teala'nın mucizesiydi bu. Bizler ilk karı koca Tayvan'dan ilk kez biz buraya geldik. Biz geriye döndüğümüzde bütün halka Ahmediye cemaatinin çok iyi bir cemaat olduğunu ve organize edilmiş cemaat olduğunu ve gelecekte de onları tekrar buraya getirmeye çalışacağız. Kanada'dan Yasin Ahmedi, belki de İranlıdır. PhD, filozofçu ve ayrıca gazeteci. Şöyle diyor: ben Ahmediye Müslüman cemaatini hikmet ve maneviyatı olduğunu gördüm. Calsa'nın maneviyatı İslamiyet'in ruhuyla doluydu. İlk kez Calsa'ya katıldım ve Müslümanlar gerçekten
tamamen kupkurudur inançta diye düşünmekteydim. Şimdi onlar gerçek olarak dini takip etmemektedirler ve İslamiyet'in talimatlarını, Ahmediye Müslüman cemaatinin inançlarını söylemek, yüzlerce kan dökülmek ve İslamiyet'te artık hiçbir şekilde İslamiyet'in talimatlarını kutlayan kimse yoktur. Bu bana diğerler arasında belirgin olduğunu gördüm. Ahmedi Müslüman cemaatinin devamlı yükselmekte ve dünyanın Müslümanlar arasında yayısı ve herkes hayatlarını başarıyla ve böylece geçirsin. Beliz'den Hayt şöyle diyor: uluslararası biat esnasında duygularımı tutamadım ve şöyle diyor: birçok erkekler yüksek sesle ağlıyorlardı. Hiç dünyaya bakmıyorlardı. Allah-u Teala'dan af etmeyi istiyorlardı. Ve bu kalbime öylesine yerleştirdi ve öylesine herhangi bir müzik, alkol veya dans filan yoktu ama hayret ettim. Herkes manevi durumlarını geliştirmek için ulaşıyordu ve bu hayatı değiştiren bir şeydi ve katılanlar bile tebliğ yapılmış oluyordu bunları. Onlar etkilenmişti. Bolivya'daki mesela Carlos, o geldi ve üçüncü kez Calse'ye katılıyordu. Bazen İslamiyet'in talimatlarını çalışıyordu. Bir ay önce biat etmişti. Ahmediye cemaatine katılmıştı ve uluslararası beyatta katıldı ve İngiltere casası çok manevi olarak benim için bir deneyimdir. Sanki benim ruhum, kalbim maneviyatla doluydu bu uluslararası beyatta katılmakla. Gerçek Ahmedi oldum. Yeni Ahmedi olarak zamanın halifesi bana yol gösterdi ve namazda dikkat etmek ve Allah-u Teala ile ilişki kurmak konusunda beni uyardı adeta. Bolivya'da Kur'an çok okuyanlar, ben de buna uyuyorum ve başkalarına da bunu söyleyeceğim. Uruguay'dan Ahmedi olmayan hanım, bir Maria isimli bir hanım. Casa Salana benim beklentimden daha da güzeldi. İlk önce konuşmalar, misafirperverlik harikaydı. İlk birinci bölümde gerçekten çok hoşlandım. Herkesi sevin, kimseden nefret etmeyin. Her tarafa yayılmıştı. Ben bu atmosferde uyum gördüm ve burada insanlığa çok iyi bir rol oynamıştı. Çok geniş bir topluluk olmasına rağmen hiçbir rahatsızlık yoktu. Çok güzeldi. Trafik, arabalar ve hiç şüphesiz birçok katılanlara etkiledi. Calsa Salana benim maneviyatıma etki etti ve pazar günü uluslararası biat seremonisinde herkes beraberce dua etti ve ağladı. Ben böyle güçlü bir manevi deneyimi hiç görmedim daha önce. Eğer bir önerim olursa hanımların başını kapanması için zorlanmamalıdır. Bu yanlış anlamış olabilir veya görevliler belki onlara kapanmasını söylemiştir. Kim ister Müslüman olsun veya Müslüman olmasın, kim isterse bunu kullanmalıdır. Costa Rica'dan bir misafir, Narina Nura, o şöyle diyor: Costa Rica'da o Müslüman organizasyonlarıyla ilgisi vardı fakat hiç kadınları görmemişti. Orada erkekler dini temsil ediyorlardı ve Ahmediye Müslüman cemaatinin Casus Alana'da hayret ettim ve aynı zamanda da çok mutlu oldum. Ahmediye cemaatinde kadınlar çok önemli rol oynamaktadırlar. İkinci gün hanımların tarafına gittim.
ve temizlik, disiplinin daha yüce olduğunu gördüm. Ve Ahmediye cemaati bütün dünyada barış ve karşılıklı e, ilişkiler bütün dünyada çalışmaktadır. İşte aynen Casa'da bunu hissettim ve bütün bunlar sonuç olarak e, ifade değil, ifade diye düşünüyordum. Fakat bunu gördüğümde gözlerim buna şahit oldu ve disiplin ve ne cemaat ne söylüyorsa onu uygulamaktadır. Burundi'den bir misafir, o da geldi. Hatim Dimana. Conte. O kültür ve insan hakları sekreteri. O da kendi duygularını ifade etti. Ben öyle açık kolla bana hoş geldiniz dediler. Beni e, yerime götürdüler. Çok güzel misafirperverlik gösterildi. 3 gün boyunca bana sevgi gösterildi. Kültür, inanç, hiçbir şekilde ayrıcılık yapmaksızın bana sevgi gösterdiler. Hepimiz Allah Teala'nın e, yaratıklarıyız ve Casa konuşmaları İslamiyet'in gerçek talimatlarıyla doludur. Ahmediye cemaatinin inançları yanlış insanların propaganda yaptıklarını yanlış olarak onları düzeltmektedir. Bütün dünyadan gelen raporlarda Ahmediye cemaatinin ile ilgili olarak gerçekten cemaat insanlara hizmet etmektedir. Burundi'de Ahmediye cemaati öyle geniş olarak yardım etmektedir ki bu Allah Teala'nın işidir, insanların işi değildir. O ilahi bir ifadedir ve ne yaparsanız hiç şüphesiz Allah Teala'nın eli sizinle beraberdir ve dua etmektedir. Allah Teala sizi korusun der. Ahmedi olmayan, İzlanda'dan Ahmedi olmayan bir genç Süleyman Bey, o Casa'ya gelerek benim bilgimi arttırdım Casa'ya gelmekle. Farklı farklı sergileri gezerek Ahmediye cemaati uluslararası seviyede neler yaptığını gördüm. Bilgini arttırmak ve akademik olarak bana çok etkiledi. Beni 43 bin kişilik katılmasıyla kadın ve erkekler ayrı olarak çalışıyordu. Ve ben birçok İslam'ın toplantılarına katıldım yıllar boyunca. Ve orada birkaç kişi vardı, birkaç yüz kişi vardı. Buradaki calsa çok geniş olmasına rağmen ve e, tesettüre önem veriliyordu. Bu küçük bir şey değildi, bu bir tebliğdi. Cemaat onun için Calsa'nın disiplini çok güzeldi. Onun için arkadaşçaydı. Çalışanlar da mutlu olarak çalışıyordu. Gönüllü olarak. Her şey uygundu ve düzgün olarak çalışıyordu. Bu sadece 2 gün değildi. Bunlar daha çok önceden planlanmış olmalıydı. Ve camiada kaldığım yerde yere yatak serildi. Biz orada uyuyorduk. Burada farklılık yoktu. Herkese eşit olarak muamele yapılmıştı. Ondan sonra bir teklif getiriyor. Calsa'da daha iyi olurdu. Orada soğutucular olmasına rağmen, çok sıcak olmasına rağmen ben sıcaklığı duydum ve soğutucu yoktu. Bazen uykuya düşüyordum. Sağıma soluma baktığımda onlar da uykuya düşüyorlardı. Onun için oradaki e, taze havayı değiştirmek için değişiklik yapılmalıydı. Arjantina'dan Marina, diplomat, Calsa Sadana'ya ilk kez katılmıştı. Atmosfer, Calsa'nın ilerlemesi o kadar etkilemişti ki kendisini ve
Ondan sonra özel bir toplantı yapmıştı. Jalsadan sonra konsoloslukta. Ahmedi olmayanlar, Jalsa'ya gelenler, Amerika'dan diplomatlar, onlar burada Ahmedilere teşekkür etmek istiyor. Ahmedi olmayanlar katılmasına rağmen cemaatin mesajını ve değerini ortaya koydular. Normal olarak dini organizasyonlarda diplomatlar ve özellikle sadece dış misafirleri çağırırlar. Ondan sonra onlara güle güle derler. Fakat tam burada sizin cemaatiniz siz öyle herhangi bir gizlilik yapmamışlardır Müslüman olmayanlarla. Gizli bir ajantaları veya talimatları daima açıktır. Ahmedi olmayanlara tanıttığınız talimatlara siz inandığınız şeyleri tanıttınız onlara. Gazeteler, Brezilya'dan gazeteci Casa Salana'ya katıldı hanım. Şöyle diyor, ben öylesine harika Casa'dan etkilendim ki özellikle insanlar çok karşılıklı, çok ülkelerden katılmaktadırlar. Saygıları gördüm, sevgileri gördüm burada katılanlar. Beni hiç şüphesiz bu Casa'nın başarılı olduğunu anladım. Uygunluk ve uyum son derece beni memnun etti. Zamanın halifesi yeni şeyleri öğrenmeme açtı bana. Halifenin sözleri alelade sözler değildir. Fakat kalbe etki eden sözlerdir. Calsada saygı ve sevgi çalışanlar öylesine arzulu olarak çalışmaktadırlar ki bunlar övgüye layıktırlar. Brezilya'da bir gazeteci şöyle diyor. Olağanüstü bir casaydı bu. Saygı ve onur oradan aldığım casaya katılarak daha da arttı. Gönüllülerin çalışması bana onların davranışları, zamanlarını misafirler için zaman harcıyorlardı. Karşılıklı dinler ilişkisinde Floransa'dan Casa Salana'ya katıldı. Ben öylesine şok oldum ki olumlu olarak beraberce sayısız insanların bir araya gelmesi ve birliği sağlamakla manevi atmosferi hissettim. Ahmediye cemaatinin imamı bir şey söylediğinde bütün çalışanlar tamamen sessiz kalmaktadırlar ve o bana hayret verdi ve derin bir atmosfer burada bağlılık ve çalışanlar, gönüllülerin çalıştığı binlerce çocuklar da dahil olmak üzere onlar da çalışmışlardı. Casa Salana etrafında uluslararası biat seremonisiydi. Halifenin elinden yapılmıştı. Bu kutsal bir deneyimdi ve bütün dünyayı bir araya getirmişti bu biat uygulaması ve o öyle güçlü bir duyguydu ki özellikle Ahmedilere karşı yapılan onların yüz yüze geldikleri zorluklarda bütün bu zorluğa rağmen onların yüz yüze geldiği zorluklara rağmen onlar davranışlarında nefreti hiç ifade etmiyorlardı. Bu beni gerçekten çok etkiledi. Bu sizin gerçek dininizin bir yansımasıydı. Vegas adalarından kadın işleri Agatha Mary, o da geldi. Şöyle diyor, ilk kez Calsa'ya katıldım. Farklı farklı kültürlerden insanlar bir araya geldiler ve bu adaların nüfusu kadar 40 bin kişinin bir arada bulunması adaların nüfusu gibidir. Bu beni son derece etkiledi. Calsa çalışanları öylesine disiplinli olarak çalışmaktadırlar ki her tarafta selam vermektedirler. Barış selamı. Zamanın imamının hanımlara hitabı son derece etkiliydi ve
Ahmediye Müslüman cemaatinde hanımların rolü çok önemlidir. Ben inanıyorum ki bu çok büyük değişikliklere neden olacaktır. Hiç şüphesiz Calsa'da olumlu bir değişiklik yarattı. Geçmişte değişik dini toplantılara katıldım. Ben kalbimin derinliğinden bilmekteyim ki benim eksikliklerim bulunmaktadır dini açıdan. Fakat Calsa'ya katılmakla bütün bu eksikliklerim, manevi eksikliklerimin üstesinden geldim. Birçok misafir bu manevi eksikliklerden bahsetti fakat bu atmosferde, Calsa atmosferinde bunu giderdiklerini söylediler. Tamer Anderson, Tanzanya'dan diplomattır, o kültür departmanı, dini departmanlar ve şöyle diyor, ben sevgiyi gördüm. Burada insanlar tebessüm ediyorlardı. Ben bir kişide bile nefret görmedim. Hanımların konuşmalarında bana son derece etkiledi ve ayrıca Ahmediye cemaatinin kurucusu onları en güzel şekilde etkilemişti. Tarih de çok güzel olarak yayınlanmıştı. Ahmediye cemaati en güzel şekilde benim ülkemde Tanzanya'da da bunun bir parçasıdır. Bu calsa bize barış içerisinde ve karşılıklı olarak saygı ve sevgi içinde yaşamayı öğretti. Sierra Leone'da Sicilian 3 gün calsanın barış içinde geçti. Karşılıklı olarak uyum içerisinde geçti. Calsanın uygulaması harikaydı. Hiçbir ayrım yoktu. Herkes beraberce birbirlerine yardım etmek için çalışıyorlardı. Herkes kendi görevlerini en güzel şekilde çalışıyordu. Çocuklar veya başkaları bile. Ben bunları görünce hayret ettim. Katılanlar, konuşmacılar çok güzel mesajlar verdiler. Tarih ve burada katılanlara etkilediler. Özellikle barış, uyum ve talimatlar bana çok etki verdi. Ve ayrıca sergiler de bulunmaktaydı. Calsa'yı eğitimsel bu sergiler ve diğer tarihleri de ortaya koymuşlardı bu sergilerde. Ben ayrıca farklı farklı insanlarla karıştım ve birçok kişilerle konuştum, değişik kültürlerle ve birlik ve karşılıklı tolerans sağlamaktadır böyle konuşmalar ve beraberce bir araya gelmek. Önemli olan bir şey bu zamanın imamı insan değerlerinden ve karşılıklı hizmetlerden bahsetti. Sosyal medya, elektrik ve anne babaların rolü ve çocuklara dikkat etmemek ve baskılar, bütün bu talimatlar bizim için de anne ve baba olarak da bizim için de bir yol göstermektir. Calsa'nın hizmetleri Ahmediye cemaatinin beklentilerden çok uzaktır. Çok yücedir. Kazakistan'dan Sayra Hanım şöyle diyor. Ben harika bir calsaya katıldım ilk kez dini calsaya. Politikacı olarak bu çok büyük bir masraf olmalıdır. Ne kadar plan yapmışlardır, ne kadar gayret sarf etmişlerdir bunu düzeltmek için, koymak için. Bütün çalışanlar mutlulukla işlerini yapmaktadırlar ve çalışanlar zorluklara rağmen saygı ve sevgi ile görev yapmaktadırlar. Beni etkileyen halifenin konuşmasıydı ve sanki her gün ahlaki davranışlardan konuşmaktadır. Fakat bu çok derin bir talimattır hepsinde. Ben en güzel zamanın halifesinin sosyal medyaya ve çocukların üzerindeki etkisinden bahsetmesi beni etkiledi ve bu nedenle bundan çok öğrendim ve benim hayatımda bunu uygulayacağım ve torunlarıma da bunları açıklayacağım ve elinden geldiği kadar hayatta başarılı olmak için bunları uygulamamız gerekir
öyle etkiledi ki ben misafir olarak geldim. Hiç şüphesiz ben Ahmediye cemaatine katılacağım. Çünkü Casa'da duyduklarım beni çok etkiledi. Beliz'den bir Kaşif Huka şöyle diyor. Nasıl olur da Ahmediye cemaati gerçek İslam olmadığını söyleyebilir? Bütün şüphelerim, sorularım, bütün şüphelerim gitti. Ahmediye Müslüman cemaati Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ne kadar sevgisi vardır ve e, onun çok büyük meyve veren dalları vardır. İspanya'dan Anelya, Cordoba Üniversitesi'nden şöyle diyor, psikoloji profesörü olmakla ben fırsatım oldu kişisel olarak hayatımda bu çok büyük bir hatıra oldu ve bu casa günlerinde barış, uyum bütün her taraftan gördüm ve bu benim kalbime çok büyük etki bıraktı. Kosova'dan, Kosova Üniversitesi'nden fizik profesörü Ibrix, Ibrix Braç şöyle diyor, ben Calsa'ya ilk kez katıldım. Calsa Salana, İngiltere'nin Calsa'sına. Ben Cuma hutbesinden sonra geldim. Bütün atmosfer de göstermekteydi ki çalışanlar ve misafirler arasındaki sevgiyi gördüm. Onların yüzlerinde tebessümü ve selamı gördüm. Öyle atmosferde cennet gibiydi. Böyle bir atmosfer geniş bir olayda yaratması mümkün değildi bu bütün dünyada. Ahmediye cemaati bunu ancak başarabilir. Beni etkileyen buydu. Çalışanlar derhal bir e, problem olursa hemen hizmet ederlerdi misafirlere. Ve insanlar birçok milletlerden bir araya gelmişlerdi ve sanki bir ipliğe dizilmiş inciler gibiydi. Uruguay'dan bir gazeteci. Şöyle diyor, Calsa'ya katılmakla birçok ön yargılarım vardı daha önceden. Uruguay'da cemaatle, İslam'la ilgili öğrenince gerekli olarak bu cemaat ne yapıyordur? İlk günkü konuşmada zamanın halifesi misafirperverlikte ilgili olarak konuşunca beni çok etkiledi. İnanıyorum ki biz uluslararası mesajı bekleyeceğiz diyordum. Fakat bu mesaj cemaatin üyelerine verilmişti bu mesaj. Allah Teala'nın yüceliği ve barış, burada barışı hissettim. Ahmediye Müslüman cemaatinin ile ilgili olarak neler öğrendim. Birçok ön yargılarım tamamen gitti ve ben hanımların tarafında bir şeyi kaydetmeme izin verilmedi ve eğer fotoğraf veya video olsaydı doğruydu. Fakat ben hiçbir şey kayıt edemedim. Belki daha sonra bunları yapabilirim. Misyoner aynı ülkenin misyoneri ona açıklayabilir. Ben ülkemde bunları yaymak için daha iyi materyalle gelmem gerekiyordu. Casa Sana'na benim manevi hayatıma çok büyük etki bıraktı. Erkeklerin biatta dua ettiğini, gazetecilerin daha iyi cemaatin bu işleri daha da yayılmalıdır. Polonya'dan ama Butro bir hanım, Pedros, bir şirkette çalışıyor. Ben inanıyorum Allah Teala'ya. Fakat ben kalbime dinle bir ilişkim yoktur. Cemaatin aynı şekilde bu cemaati sevmekteyim. Devamlı olarak
Bununla ilgili olarak duymaktayım. Ahmediye Cemaati ile web site'dan bilgi aldım ve bunu çalıştıktan sonra İngiltere cazasına katılmaya karar verdim ve ve başörtüsü ve güzel bir elbise aldım. Yolculuğa başladım. Ben biraz korkuyordum ve huzursuzdum. İlk gün Calsa'nın ilk gününde Calsa'da ne yapmalıyım diye düşünüyorum. Kadın bana bir kız yardım etmeye başladı. Beni bu çok hayret ettirdi ve mutlu etti. Calsa Sarana'da kendimi emniyette hissettim. Birçok kişi katılıyordu. Ben hiçbir problemle karşılaşmadım. Calsa'ya katılanların konuşmaları, halifenin konuşmalarına dikkatle dinlediler. Bu benim Ahmediye Müslüman cemaati ile olan ilişkilerimi güçlendirdi ve hanımlara olan hitabında orada verilen, kızlara verilen, onların yetiştirilmesinde onlara ben kendi çocuklarımı da düşündüm. Zamanın imamının değerleri ve talimatlarına tamamen aynı fikirdeyim ve ben bütün bunların son derece gerekli olduğunu düşünüyorum. Kosova Üniversitesi'nden Preston bir profesör, o da duygularını açıklamakta ve ben Calsa'ya ilk kez katıldım. Sevgiyi gördüm ve orada uyum gördüm her bakımdan. Bu çok başarılı bir Calsa'dır. Özellikle sergiler Kosova'da cemaate karşı gelmek çok acı vericidir. Zamanın halifesinin kapanış konuşmasında, İslamiyet'in gerçek talimatlarını açıklamasında benim sorularıma cevap verdiğimde ben ülkeme döndüğümde bütün bunları Ahmediye cemaatine karşı gelenlerle ilgili olarak onlarla konuşmaya karar verdim. Hollanda'dan bir misafir Jürkan Ahmediye cemaatinin misafirperverliği ve gönüllerin çalışması övülmeye değerdir. Herkese saygı göstermektedir ve atmosferde bir saygı vardı. Zamanın halifesiyle karşılaştım. Bu benim için çok büyük bir deneyimdi. Sadece benimle karşılaşmakla kalmayıp ayrıca soruların cevabını verdi. İslam'la ve Ahmediyet'le ilgili olarak. Bu benim için çok faydalıydı. Bu gerçekten benim kalbime işledi. Ve halife her şeyi saygıyla ve sabırla dinlemekte ve cevap vermektedir. Calsa Salana ile ilgili olarak raporda Gine-Bisaya'dan 85 kişi Calsa'yı dinledikten sonra biat etti. Tanzanya'dan bir köyün imamı biat etti Calsa'yı dinledikten sonra. Niger'den bir hanım dini lider biat etti. Kongo'dan 12, Gine-Bisaya'dan misyoner yazıyor. Saraguça denilen bir yer var. Orada insanlar cemaate son derece karşı gelmektedirler. Calsa Salana'yı dinlediler ve benim konuşmalarımı da dinlediler ve bu konuşmaları dinledikten sonra cevap verdiler. Sizin halifeniz Ahmediye cemaatinin kurucusu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i son derece sevendir. Kim söylüyordu kendilerinin peygamberi var diye? Benim konuşmamı dinledikten sonra hiç şüphesiz dediler. Sizin cemaatiniz gerçek dindar bir cemaattir ve 85 kişiyle beraber biat ettiler. Bunu dinledikten sonra sessizce cemaate girdiler. Allah-u Teala Pakistan Müslüman imamların da hikmet ile muamele yapmalarını nasip etsin Allah-u Teala onlara. Tanzanya'dan Buca isimli bir köy. İmam Casa'yı emtiyeden dinliyordum. Öylesine etkiliydi ki biat seremonisi. Bu benim kalbimde çok derin bir iz bıraktı. İnşallah Ahmediye Müslüman cemaatinin üyesi olarak kalacağım.
O Sünni bir caminin imamıydı. Şimdi ben Ahmedi bir imam oldum. İngiltere Tebliğ Departmanı bildirdiğine göre Jalsa Salana esnasında 22 kişi Ahmediyete girdi. Bunlardan ikisi İngiliz, ikisi 11 Pakistanlı, bir Lübnanlı, 5'i Arap, bir tanesi de Bengali. Jalsa Salana'da 1000 Ahmedi olmayan kişi buraya geldi. Farklı tebliğ oturumları ve ayrıca soru cevap oturumları da yapıldı. Orada insanlar fikirlerini de ifade ettiler. MTA Afrika vasıtasıyla 14 televizyon istasyonu benim konuşmalarımı yayınladı. Ve ayrıca biat seremonisini canlı olarak yayınladılar ve yüzlerce binlerce kişi de onu seyretti. Afrika'da yeni kanallar açıldı. Malawi bunlardan bir tanesidir. Belinde Kanal Plus TV televizyon kanalı. Gambiya, Uganda, Sierra Leone 30 milyondan fazla kişi bu kanalları seyretti. Afrika'dan 14 gazeteci yine Calsa'ya katıldı. Ve 55 milyon kişiye bu Calsa programları ulaştı. Senegal'de Calsa programları misyon evinde ayarlandı. İmam, hadis ve fıkıh uzmanı Calsa'yı dinledikten sonra ben kendimi çok şanslı olarak hissediyorum dedi. Ben bugün direkt olarak zamanın imamını seyrettim ve izledim. Ve Ahmediye cemaati ile ilgili olarak çok yanlış fikirlerim vardı. Ve onların haşa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e hakaret ettiklerini düşünüyordum. Fakat bugün halifenin konuşmalarını dinleyince bütün şüphelerim tamamen giderildi. Ahmediye Müslüman cemaati haşa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e hakaret etmek yerine bilakis onların Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e çok derinden saygıları ve sevgileri bulunmaktadır. Onun için bütün dünya Ahmediye cemaatinin bayrağı altında toplanmalıdır. Onlarla ilgili olarak yine bir rapor bulunmaktadır. Geçen yıl 49 website 15 milyon kişi dinledi. 14 makale basıldı. Potansiyel olarak 5 milyon dinleyici. Ayrıca televizyon ve radyo 19 haber yayınlandı. Bu kanalların 10 milyonluk dinleyicisi vardır. Farklı farklı radyo istasyonlarında televizyon kanalı 10 milyon, radyo istasyonlarında 24 rapor tanıtıldı. Bu radyo istasyonlarında 10 milyonluk dinleyici vardır. Allah Teala'nın lütfuyla 40 milyonun üzerinde Calsa Salana'yı dinlediler ve bunlar gelecek yıllar daha da artacaktır. LBC, BBC ve BBD South ve diğer istasyonlar da bütün Calsa'yı anlattılar. Aynen bunun gibi birçok kişi de söylediğim gibi Makseni, Taksir, Tarih ve diğer sergilerden etkilendiler. Bütün bu sergiler tebliğ olarak etki gösterdiler. Allah Teala'nın lütfuyla Calsa Sana'da terbiyet ve ahlaki düzeltmeleri de ortaya koymuş ve ayrıca Ahmedi olmayanların İslamiyet'e daha da yaklaşmalarına neden olmuştur. Bununla bizler Allah Teala'ya boyun eğerek daha da fazla boyun eğmeli ve bizi daha da bu verdiğimiz söze üzerinde durmalı ve vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajını yaymak için daha da fazla çalışmalıyız ve Allah Teala bunu bize yapmamızı nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmeduhu ve nestainuhu
ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر